雨。だって、もうこの雨、まんのこ、だってか食べらんないね。ごめん。සියයට දංචූටිවයි සිරිසේනවයි මුණ ගැහෙන්නේ සිරිසේන මාමගේ ඇස් දෙක පේන්නේ නැති කාලේ පුතා කිව්වා වගේ මාමගේ ඇස් පේන්නේ නැතුව අපිට එන්න තැන හිටියනේ මං ඒක දන්නවා ඒක මං දන්නවා අම්මට හොඳට කිරි කපන්නත් පුළුවන් කියලා දැන් චුටි ගෙදර ඉන්නකොට වැඩ කෙරුවේ නැති වුණාට ඒ කාලේ වෙනකොට හොඳට මහන්සි වෙලා හැම වැඩක්ම කරන්න චුටිට පුළුවන් වුණා. කොහොම හරි දවසක පුතාගේ තාත්තා කපිල සිරිසේනවයි චුටිවයි මට අඳුන්වලා දුන්නා. එයා එහෙම කරන්න ඇත්තේ මට කියලා සිරිසේනව සනීප කරගන්න පුළුවන් කියලා හිතාගෙන වෙන්න ඇති. අන්ද මටත් පාර මාරු වෙන්න පුළුවන් එකේ ඔය ගෑස් පෙන්න පාර යන්න දන්නේ නැද්ද සමා වෙන්න මේ මම වැරද්ද පිළිගන්නවා මගේ අතේ තමයි සම්පූර්ණ වැරද්ද අයියර මොන හරි වුණා නම් චූටි කරදරයක් නැහැ නේද චූටි මේ දැන් ඔයාලා කොහෙටද යන්නේ අපි කොහෙට ගියත් ඔහෙටමකෝ ඇයි ඒ විතර මේ වගේ අයියද? ඔව්. අපි යමු චූටි. මේ මේ සමා වෙන්න මේ වරදවා හිතන්න එපා. මගේ නම කපිල. මම වෛද්‍ය ශිෂ්‍යෙක්. මගේ තාත්තා තමයි මේ පළාතේ ඉන්න ප්‍රසිද්ධම ඇස් දොස්තර. ඇස් දොස්තර කෙනෙක්? ඔව්. මේ ඔයාගේ අයියාගේ ඇස් උපතින්ම පේන්නේ නැද්ද? දැන් අවුරුද්දක් විතරයි නෝ අපේ ගේ ගිනි ගත්ත වෙලාවේ තමයි අයියට මෙහෙම වුනේ මේ අයියගේ නම මොකද්ද සිරිසේන මගේ නංගි චූටි මේ සිරිසේන කැමති නම් මට පුළුවන් සිරිසේනව අපේ තාත්තට මුණගස්සන්න මන්දා මහත්තයෝ අනේ ලොකු පිනක් මහත්තයෝ මට අයියාගේ ඇස් දෙක සනීප කරගන්න වෙන ක්‍රමයක් නැහැ එහෙනම් යංකු සිරිසේන මං සිරිසේනව තාත්තට මුණගැස්සන්න අයියා අපි යමු නේද අන්ද චූටි චූටිගේ කැමැත්ත යං සිරිසේන thank you.
Right, enang oye denna podda kohom inda mangila taatara vistare kiyala enna ane maatheyo maathelage taatara denna api langa salli nanne monada chuti me kiyanne ape taatta behet karanne salli balagena nemei ewen wedan ne oye denna ohom innako mangin yanna Bandar mama kewe. Ah, bandar uncle teh bagian ini hari teh rumah punya tante. Apa tuan widya teh ide melihat mereka teh keragangan itu? Ah, eh mana? Kita niwadu ibarat bela apa wasitnya ane istirahat bela. Wei benda ibarat kerja dam. Oh, mat kalpana kali ini mereka rutu dari kila tuan. Ego. Ah, tante, mang ini kalpana hari ini kudu. Wahani randa manusia kepen lagi ani. Nee. Tuhalan? Nenek, mukut pertanyaan ku nenek. Ini manusia agen anggit teh kehidi. Me, mang ini dina utika me dekang awat ati aspariksha keran. Peni mana ti vela urut tak kuat nyal. Dem puta me dina me hati dekang awi ayi agi aspin nanti handad. Nanggi we hati kanat pen handad. Oyo oyo ting taatat vikar kieu nani. Hebe ting. Tante, ya mau kiat dini an. Kalpana aja nih be. Kelda nang ya hatakan terpeno tamai. Lassna nalar datuk uti. Kau dah dina. Me, misrain no. Ha. Enak kang emu baland. Hebei, mama iya ke espariksa karan kang. Puta nanggi ke dat pariksa karan last bin nih. On, okat tamai tim piase nih asakilaga. Tata tulis ini kau. Kau mesti tuh di mahatyo. Ane mahatyo magi asyik untuk itu pena. Cuti? Hari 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 ya. Ah, oh memang hari. Nikah nambah lagi, nah? Ini tadi ya. Dengan itu kita balap budoster mahatru mau kita kiri. Doster mahatnya nang kiriwa samhara vita ya gas sani pekeran pulu bang kiela. Itu orang orang tiba nih untuk doster kini bal labehit keranda. Wah makaran dada mahatyo. Masa dekat tu nak kini dalam cuti kiri kapan rasa bagerin entah ngapi parah hingga kalau.
ya wala me kiwi ne ni dostar la hariyata ma monoda kiwi kiyala dostara kiwwa ayyawa kolamba asi spiritalata geninchat sanipa karanna puluwan me kiyala eith mahatte apita ehema yannawat salli ne eka ne hitanne pa man kalinut kiwwane taatta behet karanne salli balagena ma neme ane loku pinak mahatte Deng oi den koi den atar bela ini. Mei kitu a den ambalamaka. Ambalamaka? Au mahatte. Sirise nagi esdeka sanipa karanna puluwanda kiyala mang pariksa karala balanna one. Ehema sanipa karanna puluwanna etakan oi dennata puluwan mei natar wenna. Sanipa karanna puluwan nam kiyuwe mahatte muna balala mata sanipa karanna puluwan da kiyala kiyanna bæla meyo ekata parikshana godak thiyenawa